kabar semuanya? Sorry banget gue udah lama nggak upload video ini, dan sorry kalau banyak kekurangan soalnya gue nggak ngerekam tuh pakai video HP guys. Pakai apa, kamera HP. Sorry. Dan kali ini gue nggak akan banyak berbincang-bincang, dan sorry kalau agak berisik tuh, di belakang lagi pasang apa tuh, pasang bendera buat 17 Agustus guys, merdeka. Dan kali ini gue akan apa tuh ya, bingung gue tuh lagi melo sebenarnya guys. Speaker mobil Datsun lagi jebol guys sebelah kanannya. Emang sini gak penting buat gue penting ya, soalnya kemarin gue tuh baru ganti audio bass dan yang awal jebol, dan sekarang speaker depan dekat pintu ini guys, nih ini jebol juga guys. Dan gue tuh bingung guys. Gue mau ke dealer Datsunnya tuh gak ada waktu mulu, soalnya nih gue bingung tuh yang ini nih guys, yang gambar engine yang warna kuning nih, yang warna kuning nih, selalu nyala terus guys. Terus kemarin kan udah dibenerin, nyala lagi guys. Katanya guys, kira-kira gue terus tuh si Datsun sepaket berapa ya, gue nggak tahu nih. Kalau itu gue mau cari dulu, tapi tapi susah juga guys. Dan nanti gue akan nge-review bass yang baru yang gue baru pasang kemarin ya. Sampai bertemu di belakang mobil gue guys. Kembali lagi bersama gue Maulidin Rajati, dan tadi janji gue akan nge-review bass baru gue, dan ini dia. Nggak salah lama-lama, langsung lihat bass barunya. Tada, ini dia guys, mereknya Audio Bang. Coba nyalain nih itunya. Belum ada bassnya, dengerin dulu ya. Dan itu bass murah banget lah. Gua nggak usah yang mahal-mahal lah, ini mobil keluarga ya. Ini harga bassnya sama pemasangan 400. Coba lu dengerin bassnya. Emang sih settingannya agak terlalu kecil, nggak terlalu besar. Gimana guys, bagus nggak? Dan sekarang gue sudah di rumah, dan jangan lupa like, comment channel YouTube gua ya. Dan tadi gue udah nge-review bass yang baru, dan jangan lupa ya sekali lagi subscribe channel YouTube gua. Dan terima kasih. Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-73 merdeka.